Kes meist ei armastaks kinos käia? Ja teate, Viimsisse on kerkinud Viimsi kino. Nii on. Et praeguseks on tore madal maja olnud siis avatud 3 kuud ja inimesi, kes meil siin meie majakast külastanud on, on pea 40 000 ja siiamaani on emotsioon väga positiivne, et kõigil on meeldinud ja näeks uus asi on ikka tore ja meeldib, et loodetavasti see emotsioon jätkub ka tulevikus. Mille poolest Viimsi kino erineb teistest kinodest, mis Tallinnas on? Võib-olla on üksest tehnilised nüansid, võib-olla mis tavavaatajale üks kuiva tekstina ei ütle midagi, aga seda kinosaalis kogedes siis võib-olla oskab igaüks endale nagu omad järeldused teha, aga suurim vahe võib-olla on siis 3D-s, et meil on siin Viimsis Sony passiivne 3D tehnika, mis tähendab seda, et prillid on üksed kerge. Moodsad. Võib öelda, et moodsad. Ja aga väiksetele kinohuvilistele on siis nagu tilukesed prillid, ehk siis ei pea lapsed käima suurte prillidega, vaid saavad siis filme nautida täiesti nukste tilukeste prillikestega. Ja mis prillidesse veel puutub, et siis need on, iga inimene saab need endale osta. Ehk siis see tähendabki seda, et ei anta sulle enne seanssi, ei võeta pärast seanssi ära, neid ei pesta, vaid need inimene ostab nendele kasvu väikse kotikese ja viskab need autosse kuhu iganes ja see on ühekordne väljaminek ja ülejäänud aasta või 2 või 3 või 5 võtan ka samade prillidega siin kinos käia ja ongi asi nagu klaar. Ja ma näen, et nende prillid hind on 1 euro, on nii? Täpselt nii, 1 euro need prillid maksavad ja 1 euro ükskord leida ja pärast aastat kinos käia. No, mis filmi sa soovitad tulla vaatama nädalavahetusel? Eks meil ju mõtleme, et kõik meie filmid, mis me siin näitame, et võiksid nagu head filmid olla ja siiamaani oleme proovinud ja proovime ka edaspidi ikkagi seda kava koostada niimoodi, et võimalikult laiale publikule ja oleks siis mida vaadata. Kas siin on 5D kino ka või? 5D kino on siin ka. Mis see tähendab? No 5D kino on see, et lähed saali, paned prillid ette ja istud spetsiaalsesse tooli ja siis see tool hakkab kõikuma ja tuleb tuult ja pritsib vett ja eks siis teda nimetatakse, elamuskino võibolla on niukene eestikeelne vaste sellele 5D kinole, aga meil on ta osutunud väga populaarseks. Kuidas veeta toredalt nädalavahetust? Tõenäoliselt oleks kõige mõistlikum seada sammud kinna. Toodetavasti Viimsi kinna. Aga jah, kui soov on midagi lühikest kogeda, siis on meil selleks 5D võib-olla parim versioon ja kui ka pikem emotsioon nädalavahetuseks plaanis, siis www.viimsikino.ee on meil kinokava üleval. Ma armastan filme ja just sellised, mis tekitavad hea meeleolu. Ja miks mitte nädalavahetusel minna kinno neid elamusi saama? Võtke kaasa oma lähedased. Me kohtume teiega järgmisel laupäeval. It's hard to find.